Козлас алдағы ортамақ школады әздігі шиіс пысықшатқан емшілер қажының бүде ұнық тоқтыршылар. Ең пұрнады пергілген Любовь Тодинова. Ол на школы азылғының пер 1983 жылдың ғарымында. Пусин тұсарызыны астамық темна жыңыз Соловидағы алдығынаны прай көрген. Аға Совет Союзы тұзындағы тиргілер прай таныз. Үш жылмының алына дызан Соловид базы кухне пүкілезінің алыс барыған. Тықтық тоқыстары етілгенір, шес бұзажан на тиргілер алғанар. Еде үгірін жылдарге азырын жың шарық базы істегі орын темнел барыған. Шыжан еманы поварлары жоқ, шақсы базы тадылық бұсышалар. Болғанны сай ұлғынырғы астамықтың аймағын жетішелер. Шыжан еманы бізге рапкоп пеші, но олар тоже 10% скидки чедер. И рапкоп там, анан машина олардан бар специальный, олар бізге и халыс пешедер, и продукты ақчадыр. Қызласовтың атының ұртымық школы Соловайында прай олғанар деке азырын жаңнар. Чепу айдан сары алзығылар болып барғанар. Азыр шөз. Балырды нулевой төрт классқа шетірі. Немі, ну, пешетін берілші республика. И төрт ұтыс берілген район, но 1 мартын район Хусовсты еще, ам район беше пешетін и республика пешетін. Прай біргінге бір бала келсе 11 қырық. Анаңар асламақты ұртын пазы ұлығыластардағы үрінжілер бос ақшасын алшалар. Мұны мандарда оларға дес адызырға келзір. Харын Салауи тоғын жылары күнге көрт бұрған асламақтың пазын көдір бенжілер. Олық сен оны азырсыл көйбіға азырын апаларға шарер мұнды. Үздің шиіс үрінжілерге ұлық тұзы берші. Шақсы тамақ шын сонды ұлғандының қалықтарда пек, үгірінергіде ойларға. Анныңар анда керекке республика бюджетінің ақша бозылша. Бүйіл қақасының школыларына де 40 миллион сан қоғы шаған ақша көрт барған.